Biz Alime hanımnen, Alime Abselâmova, menim ştek dost, em dostum, em de işdeşim, elbet, biz laf ettik ştek aile aqqında, böyle bir araştırmalarnı biz yaptıq ve neticelerinen paylaştıq bu yayında. Ve bazı adamlar bu ştek video leyhanıñ dibinde yazdılar, kimge kerek bu boş laflar? Aslında, işte, mevzunı... Yoq, ağırmadı. Amma biz içün bu, ğaliba, böyle bir signal deñ kibi, yani biz azır degilmiz. Siz çünki adamlar deñişti deysiñiz, usullar deñiştirdi, deñiştirdik, yani maña köre, yoq. Endi biz bilmeyik bu adamnı. Bu tesadüfen çıqqan bir izaat. Tesadüf degil, o birinci kere degil. Bu Böyle adam. laflar, tek bu adam degil. Tek bu Böyle adam degil. Mence, bu pogreşnost. Pogreşnost. Yani, öyle laflar er zaman olacaqlar. Yani, birisi kelip, ay, ne kerek bu laflar, deycek.